hverjana fræðingur hér. Í þessu vídeo þá langaði mér svolítið að segja ykkur frá einn af mínum uppáhaldsvörum sem er þessi maskari hérna, maskara dúo í þessum pakka sem heitir Love Alpha og þetta er frá No Name Cosmetics, gamla No Name, það er NN Cosmetics og í þessum pakka eru þessir tveir maskarar, eins og sjáum við en þetta er ekki maskara, þetta er trefjar eða svona fiber og gel og þetta er rauninni til þess að lengja og byggja upp okkar eigin augnar maður bara nota þetta til að lengja og gera okkar augnar náttúruleg en samt þetta gerir lengri og þéttari og þykkri þannig að þú veist maður verður svona að fara aðeins með þetta X-faktor það er þetta nota bæði dagstælega ef maður er fyrir vinnuna að skólan og vera með svona náttúrulegan en svo verður kannski fara á jólahlaðbor eða áramótin eða vill gera eitthvað meira og maður kannski nennir ekkert alltaf að setja sig og gera við augnar þá getur maður bara nota hann svona bara gert oftar gert hann aðeins yktar og þéttari en ég ætla bara að leifa ykkur að horfa á vídeo mitt og ég ætla að sýna ykkur hvernig hann virkar þannig að bara fylgist með Ég búin að setja tvær umferðir á hægra auga þannig að nú ætla ég að gera vinstra auga fyrir ykkur Mér finnst það rosalega gott að vera búin að opna bæði hylkin eins og sjáuð þannig að ég geti gert þetta koll að kolli án þess að fara að opna og loka Alltaf að byrja að nota gelið eða stóra hylkið og þetta er í rauninni eins og svartur maskari Þetta er svart gel sem við setjum bara yfir öll augnhárin okkar bara alveg svo maskara bara þekja þau öll til þess að grunna fyrir fæbrinum og fæbrin límist þá betur á og eins og sjáuð þá bara þekja allt og sjá við þægilegt Og svo skiptum við og takum trefjarinn og fæbrinn og setjum hann á augnhárin. En eins og sjáuð þá finnst mér rosalega gott að vera með augun hálf lokuð. Af því við viljum ekki fá fæbrinn inn í augun á okkur. Þetta er ekki rosalega erfitt. Þið bara passið á augun hálf lokuð, þið getið aftur opinn. En bara setja svolítið svona á endan á augnhárinum á okkur til þess að lengja. Og svo setjum við aðra umferð af gelinu yfir fæbrinn eins og sjáuð. Og þið getið sett gelið bara yfir öll augnhárin og alveg bara náða að þekja yfir fæbrinn fæbrinn verður svolítið eins og bara augnhárin ykkar það verður eins og lengir augnhárin þetta verður eins og augnhárin ykkar séu bara náttúrulega löng og þá setjum við aðra umferð af fæbrinnum aftur mér finnst rosalega gott að setja fæbrinn bara á endan á augnhárinum ekki vera tróðunum að nálægt augunum bara setja á endan eins og sjá draga fram bara setja ekki nota mikið einu bara smá dreifa Þið sjáu bara hvernig þið er að gera þeir notið. Maður fattar svolítið sjálfur hvað manni fiska. Og svo er það gelið. Ég set þrjú lög af geli í þessu vídeoi og tvö lög af fæbir. Það er ekkert rosalega mikið en þið sjáuðu hvað þetta augnhár minn lengjast. Því ég er ekki með náttúrulega löng augnhár eins og þið sjáuð. Þannig þetta bara kemur rosalega fallega út. Þið getið sett tíum fyrir það sem þið viljið. Þá verður þetta miklu meira þykkra. En ég ætla bara svona að sýna ykkur hvernig þetta virkar. Og svo er með neðri augnhárin. Þið geti sett gel og fæbur á þau. Mér finnst bara best að setja geli eins og svarta maskara. Ég vill ekki lengja þau of mikið. En það er allt í lagi ef við erum með stutt neðri augnhár að setja smá fæbur og gel. Það er allt í lagi. Ok, þá er ég komin með maskara á bæði augun mín. Augnhárin hérna með augnhárin. Þannig að þið sjáum hérna tilbúið. Sá hvernig ég gerði, sá þetta var mjög auðvelt. Ég finnst mjög flott átt að vera bara með svolítið góðan maskara, rauðan varalit, auðvitað bara með smá fínar og bara vera svolítið feskur. Núna í þessi vídeo setti ég bara með svolítið rauðan, hann er mikrorætt þessi varalitur og varablið með sem heitir Rum Raisin, svona djúp rauður, alveg einn af mínum uppáhaldsvaralitum eða fylgist með, eða það hefur fylgst með því sem ég er að gera á Facebook og myndinni mín að það er oftast með svona lit af vöranum. En bara ef þið viljið fylgjast með meiru, það sem ég er fyrir að gera fyrir jólin á áramótin, það kemur eitthvað meira glimmer fyrir áramótin, þá bara endilega subscribe á YouTube mitt, Tara Brekkan, eða fylgjast með mér á Tara Brekkan Makeup Artist á Facebook. Sjáumst, bye! Það er maskari. Svo hei!